que no lo podemos hacer, pero al menos una probadita para todas y todos ustedes. Compréndanos, estamos trabajando, vamos sobre tiempo, es una producción muy grande, entonces requerimos de su apoyo. Una cosa más que les quiero pedir personalmente, mañana como mexicanos nos tenemos que cuidar los unos a los otros para demostrar que podemos hacer un evento masivo, pacífico. Así es que hay que cuidarnos entre todos y hacer la fiesta más bella de fin de año. Gracias por su apoyo, gracias y que comprendan, estamos trabajando. Si de pronto no podemos tomarnos una fotito o así, es por la cuestión de que estamos afinando detalles. Apenas llevamos 2 audios, todavía nos falta calibrar otros 3, así es que la noche es larga y para que podamos lograrlo tendremos soundcheck otra vez hasta las 8 de la noche. Y bueno, por el buen comportamiento y de verdad por la comprensión va un cachito más. Y después seguimos con nuestro... John. Muchas gracias, 8 de la noche al ratito, y por favor recuerden, mañana a las 10 de la noche empezamos, así es que las esperamos y los esperamos a todas y todos ustedes, ¿vale? Muchas gracias.